Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. D acu iwumi qqaren l'obsolescence programmée? L'obsolescence programmée, s teqbaylit, lmeɛna-s, d imi ara k-d-izenz yiwen ṭumubil, neɣ ad k-d-izenz amuṭu, neɣ ad k-d-izenz la télé, ad s-iprogrammi melmi ara teɣli en panne, généralement, ttprogrammin les pannes-agi-nni imi ara tɛeddi la garantie. Ça veut dire, ad d-taɣeḍ ṭumubil garantie 3 ans, ad tɛeddi i 3 ans-nni, ad k-d-teɣli en panne. Donc, tu es obligé ad tuɣaleḍ ɣer ugaṛaj-nni bac ad truḥeḍ ad tt-ripariḍ, u ad txellṣeḍ. Mais jamais ad teɣli en panne avant les 3 ans-nni. Et donc, acu i bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ tura ɣef annect-agi? Twalam wigi d acu-ten? Twalam wigi? Wigi, c'est des châteaux d'eau. Tura anda xeddmeɣ akka tura, ṭṭalayeɣ deg lqaɛa, ṣafi tura qrib 20 sna ayagi-nni tura i lliɣ di Fransa. Deg leɛmer ẓriɣ la fuite n waman ddaw lqaɛa. Deg leɛmer ẓriɣ tteffɣen-d waman deg lqaɛa. Alors, deg tmurt, anda tɛeddaḍ kan, ad tafeḍ les fuites ddaw lqaɛa, ad tafeḍ les fuites ttɛeddi, tteffɣent-d, rrẓen iqudas et tout ça. Alors, je me suis posé la question. Nniɣ-as, est-ce que d la faute les fuites-nni, imi d-tteffɣent weḥd-sent deg lqaɛa, alors deg lqaɛa d-ffɣent? Est-ce que d la faute iqudas-nni, izmer lḥal ahi d iqudas-nni i diri, donc tterraẓen iqudas, tteffɣen-d waman? Nniɣ-as, ahit mačči d iqudas, mačči la faute iqudas, izmer lḥal ahit d aplombier-nni, neɣ winna i yessirin iqudas-nni, ur sen-iwin ara siri. Neɣ nniɣ-as, izmer lḥal ahit d la matière-nni i s-id-xeddmen iqudas-nni, neɣ ahit d winna i ten-id-ixeddmen akken deg lewzin, ur ten-id-iseqɛid ara bien, ur ten-id-ixeddem ara bien bac akken ara d-rrẓen, bac ad ttuɣalen lɣaci ɣur-s, ad ttaɣen. Nniɣ-as, izmer lḥal ahit d win i s-d-ixedmen l'importation i iqudas-nni neɣ la matière-nni. Donc, tura ilaq ad d-naf ansa d-tekka tyita-agi. Donc, d acu mi qqaren tura ad nuɣal arma d l'obsolescence programmée? D acu-tt? Ce qui veut dire, il y a l'avantage di tmurt, imi ara ttruẓen iqudas, il y a un désavantage. Le désavantage, c'est que ttruḥun waman, lɣaci ur sɛin ara aman, aman-nni ttruḥun deg ubrid, aya. Donc, ttwaɣen waman-nni. L'avantage i yellan di tmurt, c'est que l'économie tetteddu. Et donc, la fuite-nni mi ara d-teffeɣ ddaw lqaɛa, et donc automatiquement ad ceyyɛen ixeddamen bac ad ruḥen ad ɣzen, ad ceyyɛen aplombier bac ad iruḥ ad iripari, ad ruḥen ad d-aɣen tapyast raccord union, neɣ ad s-d-aɣen aqadus bac ad ruḥen ad t-riparin. Donc ad ruḥen winna bu tḥanut-nni ara d-yaɣen akken les raccords-nni, neɣ ad d-yaɣ les tuyaux-nni, ad iruḥ ar lewzin-nni bac ad iruḥ ad d-yaɣ lewzin-nni, bac ad iruḥ ad d-ixdem l'importation. Et donc l'économie tetteddu. Et donc, est-ce que c'est une bonne méthode belli l'économie n tmurt-nneɣ ad teddu? Neɣ d la faute la fuite-nni d-iffɣen akken ddaw waman, parce que ilaq ad teqqim, nniɣ-as la fuite-nni d-iffɣen akken ddaw lqaɛa, donc ilaq ad teqqim ddaw lqaɛa. Donc, wissen tura menhu-tt la faute? Donc, tura acuɣer i wen-d-sekneɣ les châteaux d'eau-yagi-nni? Ma trumarkim, château d'eau-yagi-nni, llant les pompes i yessalayen aman arma d daxel. Umbeɛd, une fois ččuren, ma d agla ulac trisiti, le bâtiment am wagi, wihin umeqqran-nni i yesɛan akkagi-nni waḥid 18 étages, ttawḍen. Ma trumarkim, meḥsub, c'est presque la même hauteur i yellan gar da akked wa. Donc, ma ulac trisiti, la pression i yellan sufella deg dagi-nni, ara yeppusin la pression n waman ad alin arma d dagi. Des fois, rnun-asen des pompes, ma d agla xuṣṣen waman, neɣ quelque chose comme ça. N'empêche que, s la pression i yellan da, d les pompes i sen-rnun, jamais tteffɣen-d waman ddaw lqaɛa. Init-aɣ tura la matière-agi, iqudas-agi d-nettawi kan kun ar tmurt, d iqudas-agi ssexdamen akka tura Iṛumiyen dagi, est-ce que c'est les mêmes? Tanemmirt-nwen.